Amée des pigeons dans la forêt. Lu par Salmanazar de Ferney-Taupin. Ceci est un enregistrement ton tuyau. Les enregistrements ton tuyau sont libres de droit. Enseveli dans l'herbe verte, sur la lisière d'un grand bois, je recueille, l'oreille ouverte, tous les chants et toutes les voix. Tandis que dans un ciel d'opale, le soleil noir disparaît. Souvent je penche mon front pâle vers le sol noir de la forêt. Et les yeux fixés sur la mousse, spectacle charmant et profond, je regarde l'herbe qui pousse, ainsi qu'un abîme sans fond. Sur le thym, à la fleur rosée, vit un monde au nôtre pareil. Mais une goutte de rosée doit être pour eux le soleil. Le bourdon, portant sur son aile les sept couleurs de l'arc-en-ciel, plonge un moment sa tête frêle dans un calice plein de miel. L'araignée, ardente et légère, devant sa toile fait le guet. Un ciron va d'une fougère sur une branche de muguet. Des fourmis passent affairées, portant des fardeaux dans leurs mains, et vont en colonne serrée, ainsi que des soldats humains, où du bout de sa tentacule l'insecte au frêle corselet, d'un cœur bleu d'une renoncule, exprime une goutte de lait. Je vois scintiller comme un rêve son élytre aux mille couleurs. Soudain il tombe et se relève au fond d'un abîme de fleurs. Mieux que dans les pages d'un livre, sous les arbres de la forêt, la grande nature me livre quelques mots de son grand secret. Chaque être que mon esprit nomme me montre la grandeur de Dieu, et je comprends mieux en ce lieu la vanité folle de l'homme.